Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cómbar, 16 tarík, 9 mac, 2024. Careful channelor torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. Añárár zatilla bóli hoiyóre hás goródde endilla gurúfor kissú bídiyo loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá bídiyogún saiyón dé óile gom hórafore buzí faribán. Añí Jamtoli FR Hedmastor Cofik. Ei Molla Abdur Rahman hoódde zalem Abdur Rahman, Feroinna Abdur Rahman, ARSAr, ki kuttane, ya, cúor, zunzunnar. Íte añáre obazi. Molla Ataullah hoódde íte loi, Abdur Rahmanna loi, baiththá gorí Molla Abdul Sobur hoçiyar hoói no fari. Añáre hóthat gorí, mane ki, 8000 tiañ goijjé, añí 8000 tiañ keéngorí dim, añí to goribor fua, añí hedmastor ki óiye? Añí zonogonor ceba dibolla uiththí dé, añí manúicoré tiañ dibolla uiththí dé noó to, tuáñra sanda kúzile añí sanda keéngorí dim, añí to 8000 tiañ zoiggota fua eddo noó. Añáre zonogone muúntu théli diye, añár lekáfora zette goijjí buli, mane ki zonogone añár hañsottu cánti faibo buli, añáttu zonogonoré zulum gorí tiañ tuáñrare diya foribó, noóile añí no faijjum tiañ diyóre. 8 din fore añáre muk bañdí loi zai, eçe muk kúille, muk kúille de eçe dekí de Molla Ataullah, ei zibá niki hailla zalem, ei mane ki Israilor dhikka zalem, zaliyot zulum gore, maiyafuaindóre zena goijjé de uggúa 11 bosóijja maiyafuare zena goijjé de mosóidor mimborot bodmac íte. E bollokor Folir mosóidot mazé. Yían hoónor babujude aññí fiça háiyi, añára Cim bazi, siniyar Umor Faruke fiça háiye, Rohime fiça háiye, aññí hedmastor fiça háiye, Hábibe fiça háiye, Aktarore húmki diye, e bollokor Rocídore húmki diye, Aiyasore húmki diye, añárar Ec bollokor Basore húmki diye. Rocídore 80 zon manúic loiyóre, sevenot tuilla mare maitto gile tuáñra hoiba na? Añára beggúne hoi fari, ar ita to tuáñra hoiba na? Hé? Hozon gil manúic? Hé? Kiyólla giyé de maitto? Kiyólla giyé de? Argun giya de jodi iti hodo. Hé. Kamailla. Ite hoçiyar. Tuáñra ki hoito só? Ehónor babote beçiye mobail gorí beci bar mikká zanar. Beçiye mobail gorí zanar. Mobail gorí beci bar mikká in. Mas ki de, mas konne ki de, hoçé hoçé beci doñr ókkol zanar. E hotá gán lai, ar iyan sorkarore ar zanai dir. Hotá iyan. Mobail gorí zanar mane hono hono dóijje. Hono hono dóijje, hono hono dóijje, in biki hor. Hor na nam hor. Dor lage ar sorkarore iyan buzai dir. Nam hor, har har nam hoiye hor. E, Shah Alomor hor, Lahutiya buli hoi bare hor. Kintu añáre hor. Kintu bái hor, Nur Alom buli hor, tarare hor. Tin din dile maincór bena kusuri bazai der, iyan añára sorkarore buzai, sorkarottu añára hotá gán bizar sai. Añára hoti bena kusuri manúic, mojbur manúic, añára hotá gán sorkarottu bizar sai. Itar fuziyan tuziyan asé, itar duniyar uore basai rakíba na naki tuáñra ki goittó só? Itar mari félle añára beci kúci. Mari félle añára kúci beci. Fura ekzone kúci de no, fura 42,000, 42 lak Rohingya zun asé. E zaliyote zulumkor zun asé, unore mane ki kotol gorí felon nan, koros hoiya don nan, tarare duniyattu furai don nan. E zaliyote zulumkor. Tabare hoikká loi giyé, hoçé loi giyé de? Alikina Nakamare nigiyé de. Dinor hota baze loi giyé de, dinor maze niki? Dinor maze niki, 9ta baze nigiyé de. Ar ki Mizanore hoçé loi giyé de? Añára mane gotu nelare Nakamare nigiyé de. Tabare hon hon loi giyé? Korima, Saita, Ibrahima, Zabija. Itar hoikká loi giyé? Nakamare ikká nigiyé. Loi giyé somot át bainde na muk bainde? Muk bainde, át bainde, sesa sesa nigiyé. Tuáñra hoçé accíla ya? Añára góror maze accílam. Tuáñra kissú no hoó tará? Añára guzorjí moton añára durai saita odite maijje. Ó. Añára luka táki. Tuáñra edún hoçé accíla? Maincór górot accílam de. Fura añí sai. Mora óile mora, ziyata óile ziyata. Añár balikinor alikinor neta bola, adi to sai de mari felai bola, añár baba. Taka bole añár mor kosot. Kintu hondilla de, hone fai de? Nokafilor iyot, morkosor maze bole, ere Alikinor boro asé de bái hoódde, Kurani ainor maze faiyé de, haçi felai bolla, haçi ore lukai raikké de. Baluhali morkos ottan asé, entun bole utor diyé de haçi felai bolla. Mora zinte añí sai. Fulice siyasiye bole ordar diye. haçi felibolla, mari felibolla. Hé? Inspektore maribolla ordar diye de bole. Harare, Ali? Ali Kinore. Harare maribolla? Añár bafore maribolla, añár gór báñgibolla, añár bafore añí sai. Okay, thank you. We want justice for the missing family, namely Tahir.